Good morning, students. Sorry for the late. So we can able to finish quickly. Good morning, all. So let me share. I'm gonna start today Central Forces, which is actually third unit. So far we completed 3 units. Today is the last unit, but it's not. It is a third unit. It is a third unit, but last of the our semester unit. So almost like 3 units are over. It's the fourth unit. But if I talk when I completed fourth unit, okay. So we completed first unit, that is a vector analysis. Second unit also we completed. Fourth unit we completed special theory of relativity. Third unit is central forces. Okay. Right. So let me share this. Come on. Fan, can you stop in the fan? Some issues were there. I don't know what's going on. So, guys, did you complete attendance? I hope you, if enough, Yes, if sir, any of completed. you, Yes, okay, sir, completed. please complete it. Post again. Right. So, okay. Right. This is a, yeah, as we all know that. Can you hear, students? Yes, sir. Yeah, Yes, sir. thank you. Thank you for your response. So, yeah. So, as we are with the course name, I think most of you, I think, know that the course name, you guys know that the first year physics, we have 2 semesters, right? First semester, we learn the mechanics. Second semester, we go for waves and oscillations. Okay. So, first semester exams will be in the month of April, first week, I guess. The maybe they may prepone, we don't know, but so far until now they mentioned we have to complete the first internal in February, second internal in March. The final exams will be end of the March or first week of the April. Okay. So but as of I think we can complete our syllabus in next almost like 2 weeks hardly. So after that, what I can do, will keep the exams, 4 units, 4 internals. I'll keep it. The best of two, the best of two, I'll take it. So internal exams will be offline. So you have to first internal will be. I'll keep it around 15th of after this chapter. I'll keep the first internal will be around 15th of this February. So you have to come college and complete that internal. Second internal, I'll keep it second next like third week one, fourth week one. So each unit I'll keep one internal. So out of four, I'll take best two. So 20 marks, those are the final marks. So we'll keep actually final exams 80 marks, 20 marks internals. So if you perform well into internals, if you score 20 out of 20, so what we do, we keep every time 20, 20, 4 internals. I'll take the best one of them, or I'll take average actually. So out of 20, you should always score the 20, so that you will out of 100, you'll marks will be 90 plus, including annual exams. Okay, so we'll practice very well with the internal and its assignments also there. Okay, so as you guys know that this is a unit 3. Officially this unit I skipped the unit 3 before. I completed 4, 1 and 2.
This is third unit. So last, if according to me, this is the last unit, but this is actually third unit. So fourth unit already we completed. Last unit we already completed, which is special theory of relativity. Okay. So now, so let us move to the introduction of this chapter. So central forces. What is the central forces? So what are the central forces? Does anybody knows? Please let me know. Anybody knows? So what are the central forces? I would give the big chocolate. Who wanna say? What are the central forces? Anybody know, please? Anybody? No? Yes, sir. Oh, great. Tell me. What is your name? Saujanya, sir. Saujanya, tell me. Saujanya, I want to appreciate you as I think your NCC of sir mentioned to me you are doing wonderful job in NCC. Thank you, sir. Congratulations. But I also mentioned to him, focus on academics too. You should be the number one in academics too. Okay? Yes, sir. Right. Okay, sir. Right, man. Tell me. Central force is nothing but the when the force of your body is always towards a fixed point. Oh, great. Very good. Very good. Yeah, it should And depend on the distance. Right. Very good. Very good. yes, Really and wonderful. Saujanya. the fixed point is also located on the origin. Very nice. Very nice. Yeah. Very For nice. examples, the central forces are uniform circular motion, forces due to gravitation, Yes. Yes. simple harmonic motion, sir. Yes, of course. Yes. Yeah. Yes. Very good. Very good, Saujanya. Thank you. Thank you. Thank you for your, very good. Very nice. Yeah. So central forces, if I ask you definition, the central force is the force either directed towards or away from a fixed point. And remember, it should depend on a radial vector. Such type of force are called central force. Let me repeat again. If the force, it should either directed towards the fixed point or away from the fixed point. But it should depends on the radial distance or radial vector. Such type of forces are called central forces. Is it clear for all of you? Yes, sir. Yes, the central force is simply, it definitely directed towards the fixed point or away from the fixed point. But it should have a fixed point. It also, like, it depends on the distance better. Gravitational force, electrical force. Definitely, suppose gravitational force is there. There is a force between two objects. Like, if even there is a force between the two planets. If the distance between two planets is increasing, the gravitational force is decreasing. If the two planets are coming closer, the gravitational force increases, right? Similarly, with the two charges, let us say two electrical charges, one is positive charge, the other one is negative charge. If they come closer, there is a stronger electrostatic force. If they go away from each other, there is a less electrostatic force. I hope you understand now, right? Or if I come closer to you, there is a force on you, right? If I am away, you think that sir don't care, sir doesn't do anything, right? So that you don't have much force now, weaker force between you and me. But if you come to college, definitely there is a force. You should have there is a force. You should be confined to that place. So that is not a freedom place. So now we have a full freedom to, speak with me. You don't have any phobia. But in the classroom, there's a kind of phobia. I mean, someone can, oh, I don't know what he's going to say. But actually, you should feel same feeling there. Even if you come to college, you should ask questions. There's no force, right? I mean, you don't need to feel force. If you have any doubts, you can ask. Okay? So, right. So now we understand central force definition. Central force is nothing but it is a force which direct towards the
fixed point or away from the fixed point, but it should depends on the radial distance. Andariki ardhamaindi kada definition? Is it clear? So what is the equation for central force? So in general, we keep the definition for central force is simply F is equals to, write down now. F is a central force. It depends on the radial distance. It depends on the, F is a function of R is a unit vector. So central force equation is F of R unit vector. Okay, that's good. Then moving into the, wow, some of the example for central force. Are you able to see examples here? What do you observe here? Tell me. Something is going on. Who's gonna, first example, who's gonna analyze? Can anyone analyze the first example? Can anyone analyze the first example, second example, third example? So coming to the first example, see, it's kind of like, it's the object is moving around the fixed point. It's going away from the fixed point, going towards the fixed point. Due to there is a force from a fixed point, it's going like a rope beta. You just keep the object to the rope and make it circles, right? That is a kind of like a rope with a stow object. Coming to this second example, you have a marbles. You take the marbles in a glass and just spin it. You take the marbles in a glass, like a transparent glass, and just, it should be circular, and spin it. Then it will spin cheyandi. Then what happened after a certain time? They come to the rest and you can see the marbles. But initially they make a circular motion. And there is always force towards the fixed point where you started. Even the third one also you can see similar like a circular motion it's making. Okay. Any doubts? So examples. First example I am giving here. What is the example? Electrostatic force. Electrostatic force and under you guys know, right? You guys know, right? If two charges placing together, if they are opposite charges or unlike charges, they attract. If you keep like charges, they repel. The distance between the unlike charges is less, the electrostatic is attractive force is much more. The distance between the unlike forces is higher, the electrostatic force is decreases, right? And second one is gravitational force. Third one is elastic forces. I gave some of the example. Elastic forces example is spring mass system. You attach the mass to the spring, pull it and release it. It make vertical oscillation. Gravitational force also you know that, which are weakly forces. The force between any two objects, the force between any, two planets, right? Let us see electrostatic forces. So electrostatic forces, the force will always directly proportional to the product of two charges, to Q1, Q2 are the charges, and force is inversely proportional to the square of the distance between them. So most of you understand this. If I keep Q1, Q2, the distance between these are,
the force, let us say if I keep plus and minus, the force exists between them is directly proportional to the product of two charges and inversely proportional to the square of the distance between them. And finally we write it, the equation is equal to K is the proportional constant, F is equal to Q1 Q2 by R square. So where Q1 and Q2 are the electrostatic forces, electrostatic charges, R is the distance between them, F is the electrostatic force. Is it clear? Yes? Yes, sir. Yes, sir. It's a very simple equation, and sometimes they are asking the 4 marks question. Explain the or give example of central forces with examples. Sir, Definition, what are the central forces? Give example with explanation, 4 marks. Okay? Tell me, do you have any doubts? No doubt, sir. No, sir. Very easy, very intermediate questions. So we don't need, I don't think there were doubts. The second one, see, I just want to show that here, see, there is animation here. కొద్దిగా తెల్ల కూడా చెప్పండి సార్. ఇక్కడ అర్థమవుతుందా చార్జెస్ ఎట్లా దగ్గరికి వస్తున్నాయి? ఫోర్స్ అనేది Yes, sir. చార్జెస్ ప్రోడక్ట్ కి ప్రపోర్షనల్ గా ఉంటుంది. చార్జెస్ మధ్య డిస్టెన్స్ యొక్క అవును, చిన్న- వర్గానికి మాత్రం విలోమానుపాతంలో ఉంటుంది. సో ఫోర్స్ Sir. స్క్వేర్ ఆఫ్ ది డిస్టెన్స్ బిట్వీన్ దెమ్, అంటే చార్జెస్ యొక్క పరిమాణాల లబ్ధానికి అనులోమానుపాతంలోను వారి యొక్క డిస్టెన్స్ యొక్క వర్గానికి విలోమానుపాతంలో ఉంటుంది కూడా. సో యూ కెన్ సీ హియర్ రెండు ఆపోజిట్ చార్జెస్ ఉంటే హౌ దే ఆర్ అట్రాక్టింగ్ ఈచ్ అదర్. సేమ్ చార్జెస్ ఉంటే దే రిఫెల్ ఈచ్ అదర్, రైట్? కెన్ యూ ఏబుల్ టు సీ హియర్? Yes, sir. Yes, sir. Right. So like charges, you know, right? Like charges repel, opposite charges attract. Work can be done to store electropotential energy. ఇక్కడ చూడండి, అక్కడ అతను ఏం చేస్తున్నాడు, పాజిటివ్ ఛార్జ్ అని తీసుకొస్తే అది దగ్గరికి నెగిటివ్ ఛార్జ్ అని తీసుకొస్తే ఇట్స్ గోయింగ్ టువర్డ్స్ ద పాజిటివ్ ఛార్జ్. దూరం తీసుకొచ్చినా ఇట్స్ గోయింగ్ అగైన్, పాజిటివ్ ఛార్జ్ మాత్రం వెళ్ళట్లేదు. ఇస్ ఇట్ క్లియర్? Yes, sir. Clear. So now moving into the gravitational force. So what is the gravitational force? So gravitational force is the force which always directly proportional to the product of masses. Okay, so same like a F is directly proportional to the product of masses of two objects and inversely proportional to the square of the distance between. Sometimes they're going to write D also, 1 by D square, doesn't matter. So finally, if you want to write final equation, is going to be F is equal to K m1 m2 by R square. So where m1 m2 are the masses of two objects, R is the distance between the charges got between the masses, F is the gravitational force. Okay, so you can see here gravitational force. Suppose if moon is revolving around the earth, there is force, right? See how the force is Yes, attracted. sir. So without this force, moon cannot revolve around the earth. Moon cannot revolve around the earth. If there is a force between them, gravitational force is there, which always pull it towards the center. ఈ గ్రావిటేషనల్ ఫోర్స్ వల్ల మాత్రమే అవి మనకు ఆ మూన్ అనేది ఎర్త్ చుట్టూ తిరగడం జరుగుతుంది. గ్రావిటేషనల్ ఫోర్స్ ఆ రెండింటి మధ్యలో ఫోర్స్ ఉండడం వల్ల విచ్ ఆల్వేస్ డైరెక్టెడ్ టువర్డ్స్ ది సెంట్రిఫ్యూగల్ ఫోర్స్ ఉండడం వల్ల అవి ఆర్బిట్ నుంచి బయటకు వెళ్లకుండా అట్లనే తిరుగుతూనే ఉంటుంది. సో గ్రావిటేషన్, there is a gravity force between the earth and moon. So gravity also changes when you move from the earth to moon. Gravity reduces by 6 times. Okay, so moon paina gravity 6 times takkuga untundi. Right. So now the last one is
elastic force. This is another example. You can see the in animation also there. When you attach the mass to the spring, what happened? You just pull it down. You attach the mass to the spring and pull it, release it. Then it makes the oscillation vertical oscillation. పైకి కిందికి మనకు oscillation చేస్తూ ఉంటుంది. So అది కూడా, why it's a central force, tell me? Because it depends upon the distance, right? So ఇక్కడ నుంచి ఇది సాగుతుంది కాబట్టి this whatever the force which is there, the force which always proportional to the position which is changing from the center, like Mass. ఒకవేళ అన్స్ట్రెచ్ కాకపోతే the distance ఉందో అక్కడికి వెళ్ళి చేంజ్ అవుతుంది కాబట్టి, so the force which always directly proportional to the x. So the elastic force acting on the mass attached to the spring is proportional to the distance of the mass from the unstretched position of the spring. అంటే మనము స్ట్రెచ్ చేయకముందు ఒక పాయింట్ ఉంటుంది, అక్కడికి వెళ్ళి ఎంతైతే సాగుతుందో దానికి proportional గా ఉంటుంది that elastic force. So elastic force is directly proportional to the distance of the mass from the unstretched position of the spring. So whatever the force which depends on the distance, we call it central force or fixed point. So intaku mundu kuda manam it's also same. So there is this gravitational force also, definitely distance between the earth and moon, you can clearly see that. So this is also depends on the position. And here also electrostatic force also central force, because there is a distance, it depends upon the distance. If they're coming closer, there is a force increasing. If they're going away, distance, the force is decreasing. So all these forces are depends on the position and always directed or towards center or away from the center or fixed point, are called central force. Examples we discussed: electrostatic force, gravitational force, elastic force. That is also 4 marks question. Now another question, another 4 marks question. Explain the characteristics of central force. Heading. Explain the heading now. So there are 2 characteristics. There are 2 characteristics. So one is the explain the characteristics of, heading it should be explain the characteristics of central force. 4 marks question. There are 2 characteristics. Okay. Conservative nature. This force has a conservative nature. So this what is this force? It has a conservative nature. So how about other? Conservation of angular momentum. These two are the characteristics. Conservative of angular momentum, conservative nature. So we have to explain these two for 4 marks question. So how do we prove it? We already know that. So conservative nature ante enti, what is the meaning of conservative? Conservative ante it's nothing but no change, beta, no rotation. You can think about it. Irrotation ante no rotation. So there is no rotation. The force which does not have a rotation is called conservative force, conservative nature. So what is the condition for the conservative? You have to apply the curl. Whatever the force is there, if you apply the curl, it should be 0, beta. This is a very important bit for competitive exams. What is the condition for conservative of force? It should be curl of that force equal to 0. Curl of that force equal to 0 is called conservative force. If you, whatever force if they give it, if you can able to find the curl, if that is equal to 0, then we can say this force is called irrotational or conservative nature or central force also. Irrotational or central force or conservative. అంటే ఈ బిట్లు కూడా మనకు జామ్ ఎగ్జామ్లో మనకు అడుగుతారు. ఎంఎస్సి జామ్, ఎంఎస్సి ఫిజిక్స్ ఆర్
ఇంటిగ్రేటెడ్ పిహెచ్డి ఐఐటీస్లో సెంట్రల్స్లో మనకు అడుగుతూ ఉంటారు డైరెక్ట్ బిట్ ఎవ్రీ ఇయర్ ఉంటుంది బిట్ కామన్ బిట్ వాట్ ఈస్ ద కండిషన్ ఫర్ కన్జర్వేటివ్ ఫోర్స్ ఆర్ సెంట్రల్ ఫోర్స్ ఆర్ ఇర్రొటేషనల్ అంటే నాట్ రొటేషనల్ అన్నట్టు కర్ల్ అప్లై చేయాలి అప్పుడు ఓకే సో దట్ ఈస్ అ బేసిక్ క్వశ్చన్ యూ షుడ్ రిమెంబర్ ఇట్ ఓకే సో హియర్ ఫస్ట్ పాయింట్ ఐఎమ్ గోనా ఎక్స్ప్లెయిన్ నౌ కన్జర్వేటివ్ నేచర్ అంటే ఏంటో నేను ఎక్స్ప్లెయిన్ చేస్తాను అంటే చేంజ్ కానటువంటి నేచర్ ఏంటి అంటే రొటేషన్ లేనటువంటిది సో ఇఫ్ ద వర్క్ డన్ డిపెండ్స్ ఆన్ ఓన్లీ పొజిషన్ నాట్ ఆన్ ద పాత్ విచ్ ఈస్ కాల్డ్ కన్జర్వేటివ్ ఫోర్స్ సో వాట్ ఎవర్ ద సపోజ్ దిస్ ఫోర్స్ act on some object, then there would be work done, right? Work done is equal to F dot S. dW is equal to F dot dx. Okay? So, whenever you apply the force on any object, there is a displacement, right? When you apply the force on any object, there is a displacement. Then we have a work done. Work done ఎప్పుడు అవుతుంది అంటామో పని ఎప్పుడు అవుతుంది ఎప్పుడైతే మనం ఫోర్స్ అప్లై చేస్తామో అది మూవ్ అవుతుంది ఇప్పుడు ఇక్కడ ఒక ఆబ్జెక్ట్ ఉంది నేను ఫోర్స్ అప్లై చేసిన ఇట్ జస్ట్ మూవ్స్ ఇన్ సర్టన్ డిస్టెన్స్ సో ఐ అప్లైడ్ ఎ ఫోర్స్ అండ్ ద ఆబ్జెక్ట్ మూవ్ టు ది సర్టన్ డిస్టెన్స్ సో వాట్ ఈస్ ద వర్క్ డన్ హియర్ F dot S dot product of these two vectors. If the object is moving this direction, no displacement. So in this case, work done is 0. You are here, you're going vertically, but the position is same position. S is 0. Vertical displacement, no. So horizontal displacement is 0. So this kind of stuff, I think you have done in intermediate. The first thing you have to remember, conservative nature means if the work done with this central force, if it depends on only position, not on the path, how it, ఈ path మీద depend అవ్వట్లేదు. Only position. So that such kind of forces are called very important bit. Conservative forces condition. What is the condition for conservative forces? Simply the force which does not depend on the path is called conservative force. The force which does not depend on the path is called conservative force, which depends on only position. Very good. So this is our central force equation. I mean, we need to prove that central force is a conservative force. We need to prove that central force is a conservative force. So how do we prove it? We need to apply the curl. We need to apply the curl and prove it is a 0. So how do we prove it, sir? So yes, better, easy. I took the conservative force equation F is equal to F or R. Then what I did, I applied both sides by del beta. All of you know, right? Del. All of you know that del, right? What is a del operator? It is a vector, which always you guys know that dou by dou x, j dou by dou y, plus k dou by dou z. This is the del operator. Right? So I applied del on both sides. Del of F equal to del of this. Then what I did it, sir? So you know that F is also force. When I applied the, I'm applying here, this is the formula beta. Curl of, if suppose you got two parameters, del of two parameters. Okay? So what, like del cross AB anukundam. So AB are two functions. So what is the formula? Del phi first betti del pi cross A plus pi del cross A. ఒకసారి పై ఇక్కడికి వస్తుంది బేటా ఇంకొకసారి పై బయటికి వస్తుంది. సో దిస్ ఇస్ ద ఫార్ములా. వాట్ ఇస్ ద ఫార్ములా? కర్ల్ ఏ క్రాస్, సపోజ్ AB ఉంటే యూ షుడ్ అప్లై లైక్ దిస్. ఓకే, del A cross B plus A del cross A, like this. Okay, this is the general formula. Okay, then but we have here
this one. AB place లో ఏమున్నది ఒకటి A అంటేనే FR, B అంటేనేమో R unit vector. I have to use this. So I applied it. I just substituted this here. Del cross F equal to del cross FR R. So I just substituted here. Then I have to use same formula. First ఏమవుతుంది del FR like a del phi. Cross A అంటే ఇక్కడ R plus phi means you can think about phi is equal to FR, A is equal to R unit vector. You just substitute the series formula. Then I got it here, pi is FR del cross R. So now how this equation becomes 0? How this equation becomes 0? So we know that when you do cross product, I cross I is equal to 8 beta. I cross I is equal to 0, right? I dot I is 1, right? But when you do the cross product, what are you gonna get it? K cross K. What are you gonna get it? 0. Why it's 0? 0. Why it's 0? Anybody? Cross product formula, we know that A cross B equal AB sin theta. Theta, I, J, K. What is the angle between K and K? It's 0. K అంటే సేమ్ యాక్సిస్ కాబట్టి K తీసుకుంటే మనకు 0 అవుతుంది. వయా z అక్షంకి కాబట్టి K తీసుకుంటే ఇది 0. సో sin 0 0. సో క్రాస్ ప్రొడక్ట్ ఆఫ్ ఎనీ same unit vectors is 0. J cross J, K cross K, I cross I. సో అందుకే ఇది R కాబట్టి ఇక్కడ ఏమవుతుందంటే డెల్ ఇది గ్రేడ్ 5 బెటా. సో ఈ గ్రేడ్ F క్రాస్ R ఇది కూడా ఫంక్షన్ ఆఫ్ RA కాబట్టి ఇది 0 అవుతుంది. ఇక్కడికి వచ్చే వరకు డెల్లో కూడా R ఉంటుంది, మనకు R క్రాస్ R వస్తుంది. మనం ఐజేకులకు కన్వర్ట్ 3 డైమెన్షన్లో ఉన్నాం కాబట్టి ఇందులో కూడా R క్రాస్ I వస్తుంది కాబట్టి ఇది 0 అవుతుంది. సో బోత్ టర్మ్స్ అవుతాయి. ఫైనల్ గా వచ్చేది కర్ల్ F ఈక్వల్ టు 0 అవుతుంది. సో వి గోనా లెర్న్ 3D నేర్చుకుంటుంటే మనకు ఎనీ డౌట్స్ ప్లీజ్. Students, you know that, right? That is you are getting the noise from your phone means you should just mute it. I don't want to hear your noise from your home. Or if you are staying outside on the roads, just mute it. Don't open it. You don't want to hear your noise from your side. So from this, what you understand, conservative central force is a conservative force or irrotational force. Irrotational. Okay, so remember that. What is the condition? Curl F equal to 0. We proved it. Is it clear? Students, say yes or no, man. Clear, sir. Okay, the second one is conservation of angular momentum. Conservation of 2 ఈ రెండిటికి 4 మార్క్స్ బెటా. సో characteristics of central force, conservation of angular momentum. You all know that. What is angular momentum? Anybody knows that angular momentum? Please tell that. Don't read from here. Don't read it from here. Do you guys know that?
Do you guys know that linear momentum? What is the linear momentum, Upender? Rate of change of what is the linear momentum? Tell me. Just simply, not it's a product of Rate of change of Product of mass and velocity of an object. correct. Mass correct. of velocity What is the angular momentum? Sir, What is the angular momentum? MVR. angular momentum and rotational equivalent, I think. This can be applied only circular motion or rotational motion, etc. But this is only linear motion, right? Now going back to what is the force, beta? What is the definition of force? Pull or push. Rate of change of mass. Sir, pull or push. Rate of change of linear momentum, force definition. We have proved that F equal to ma, right? Yes, sir. So rate of change of linear momentum is called force. What is the torque? Okay. Rate of change DL of by dt. Rate of change of angular momentum, right? So Yes, these sir. two are similar term. This is the force because the linear motion. Push chestene potundi linear motion. This is the rotational motion, rotatory motion. Fan తిరుగుతుందంటే you should have the torque center towards the center. So torque is definition of what is the torque definition? Rate of change of angular momentum. angular momentum. Angular So rate of change of linear momentum is called force. Rate of change of angular momentum is called torque. Right. So now the question is, if torque is equal to 0, what happen? If the force is equal to 0, what happen? Force 0 అయిందంటే ఏమవుతుంది అక్కడ? Always zero. Charge increase. dp by dt is equal to 0, right? Rate of change of momentum 0 అయిపోయింది కదా, అప్పుడు ఏమవుతుంది? dp is equal to 0 కదా, అంటే p ఏమవుతుంది? కాన్స్టెంట్ p2 minus p1 is equal to 0 or p1 is equal to p2. అంటే చేంజ్, నో చేంజ్. dp 0 అయిపోతుంది క్రాస్ మల్టిప్లై చేస్తే. dp అంటే చేంజ్ ఇన్ మూమెంటం, p2 minus p1 both are equal. So momentum is remain constant. అంటే ఒక సిస్టమ్ మీద ఫోర్స్ పనిచేయలేదు అంటే రెస్ట్ లో ఉన్న ఆబ్జెక్ట్ రెస్ట్ లో ఉంటుంది, యూనిఫామ్ లో ఉన్న ఆబ్జెక్ట్ యూనిఫామ్ లో ఉంటుంది. సో ఇట్స్ momentum is constant. That is called conservative system అని అంటాం ఇక్కడ కూడా. కన్జర్వేషన్ ఆఫ్ లీనియర్ మూమెంటం, కన్జర్వేషన్ ఆఫ్ లీనియర్ మూమెంటం. బట్ సిమిలర్లీ ఇఫ్ టార్క్ ఈక్వల్ టు 0, torque equal to 0, what is it going to be? Rate of change of angular momentum is equal to 0. Then dl is equal to 0. Then L2 minus L1 is equal to 0. Then L1 is equal to L2. Then L is equal to L1 is equal to L2 constant. No change. So for a rotatory motion, torque 0 అవుతే angular momentum constant గా ఉంటుంది. లీనియర్ మూమెంటం కి, లీనియర్ మోషన్ కి ఫోర్స్ 0 అవుతే లీనియర్ మూమెంటం కాన్స్టెంట్ అవుతుంది. కాన్సెప్ట్స్ అన్ని క్లియర్ అయినాయా? ఏమి Okay, sir. అయినట్టేనా కాన్సెప్ట్స్? అయినాయి. రైట్. అంటే కన్జర్వేషన్ అంటే మీనింగ్, what is the meaning of conservation? Meaning no change, right? Yes, sir. Conservation of angular momentum not changed. So that's what we have to prove it now. So if no external force act on a body rotating about a fixed point, the angular momentum of the body remains constant.
If the no external force and a torque act on the body rotating about a fixed point, its angular momentum of the body remains constant. Constant. So torque definition ku manaku we have the dou L by d by dt, or sometimes we're gonna write J or ఎందుకు రాస్తాం సార్ అంటే ఇది మనకు కెమిస్ట్రీలో 2 టర్మ్స్ ఉంటాయి బెట్ట. స్పిన్ యాంగులర్ మొమెంటమ్, ఆర్బిటల్ యాంగులర్ మొమెంటమ్. డిడ్ యూ హియర్ ద టర్మ్స్? Spin angular momentum, orbital angular momentum, total angular momentum. Did you hear these words? Innara chemistry lo spin quantum sankhya, spin quantum number, orbital quantum number, total quantum number. All these are related to this orbital related motions. Yes. సార్ ఎస్, ఇవి విన్నారు కదా. అందుకే కొన్నిసార్లు మనం టార్క్ ని డిఎల్ బై డిటి కానీ డీజే బై డిటి కానీ రాస్తాం. ఇంకా మనకు ఆర్ క్రాస్ ఎఫ్ కూడా రాస్తాం, రైట్? వి ఆల్సో రైట్ లైక్ దిస్. ఇస్ ఇట్ క్లియర్? వి ఆల్సో రైట్ ఆర్ క్రాస్ ఎఫ్, రైట్? వి లెర్న్ దిస్ ఇన్ ఇంటర్మీడియట్, రైట్? Yes, sir. So R cross F, torque example, cross product. Sometimes they're going to ask what is explain the cross product. Example, torque, R cross F. So I'm writing here torque is equal to R cross F. Here what is F here? F is again central force, which is again F of R unit vector, central force, where we are always in the central force. So you just substitute here. Torque is equal to R cross this one. So what happened when you substitute this here, R cross F, you're gonna get R cross of FR R. Here again, this is like A cross B product, R cross R cross. So you can split this into like this, R cross into FR R. One R is there, beta. R cross R cross FR ఇలా తీసుకోవచ్చు. కానీ మనకు ఇక్కడ ఏం రాయొచ్చు అంటే దీన్నే we can write it as a R, this is small f beta, R FR bracket పెట్టి R cross R రాయొచ్చు. So this is going to be 0. Why? Because this is always, as I mentioned, J cross J equal to 0. Similarly, R cross R equal to 0. So in that case, the entire product equal to 0. So torque is equal to dj by dt or dl by dt is equal to 0, or L or J equal to constant. Any doubts? సింపుల్ గా బేటా మీరు ఏం రాయకున్నా, ఇదంతా రాయకున్నా, లాస్ట్ ఇవి రాసేసి ఇది రాసేసి ఎఫ్ ఈజ్ ఈక్వల్ టు ఎఫ్ఆర్ ఇది రాసేస్తే, జస్ట్ సబ్స్టిట్యూట్ చేసి ఇందులో just you can substitute it, equal, then make it 0, that's it. So ఇవి 3D లో మీకు అర్థం కాదు, ఇప్పుడు 3 డైమెన్షన్ నేర్చుకుంటప్పుడు మ్యాథ్స్ లో నేర్చుకుంటారు, అట్లీస్ట్ దట్ టైమ్ ఐ థింక్ యూ విల్ అండర్స్టాండ్. సో ఒకవేళ టైం ఉంటే మనం సిలబస్ అయిన తర్వాత కొంచెం ఏవైతే కాన్సెప్ట్స్ బిల్డ్ చేయాలో అవి చేస్తాం. సో సింపుల్. సో నౌ వి లెర్న్ ద క్యారెక్టరిస్టిక్స్ ఆఫ్ central forces, right? One is the first one. What is the characteristic? First characteristics of Conservative of nature. conservative nature. Simply curl F equal to 0 చేసాం. Conservation of angular momentum ఏం చేసాము? Simply R cross F angular torque ని
Arc is zero. Arc 0 చేసి యాంగులర్ మొమెంటం Constant. అని చూపించాం. Constant. That's it. So this is also 4 marks question అయిపోయింది. 2 points రాస్తే 4 మార్క్స్ కదా సార్ మనకి? అనా 2 points రాస్తే 4 మార్క్స్ కదా సార్? సరిపోతాయి నాకు 2 points విత్ ఈక్వేషన్స్ తో రాస్తారు కదా. Yes, sir. So this is the another 4 marks question. If time permit, I can finish this, or else I can go for tomorrow. It's up to you. Do you guys have a time? Anybody can respond? Give your response. If, సార్ టుమారో చెప్పండి సార్. మరో చెప్పండి సార్, హెవీ అవుతుంది. ఏంటన్నా? 2 minutes అయిపోయింది సార్. టుమారో మరో చెప్పండి సార్, ఒకరు చెప్పండి, ఒకరు ఫీడ్బ్యాక్, ఒకరి తర్వాత ఒకరు. రేపు చెప్పండి సార్. హెవీ అయితే కష్టం కదా మళ్ళా. హెవీ ఏం లేదు కానీ సమ్ వర్క్ కాదు. ఓ యావే సమ్ వర్క్. సార్ పర్సనల్ వర్క్లు ఉన్నాయా, క్లాస్ ఉందా? పర్సనల్ వర్క్ సార్. అది పర్సనల్ వర్క్ నీ ఒక్కంది. ఐ మీన్ ఒకటి ఏంటంటే పర్సనల్ వర్క్ కోసం అందరిని అప్లై చేయదు, బట్ ఇట్స్ ఓకే. బట్ మిగతా అందరికి ఎలా ఉంది, ఓకేనా? ఒకటి ఏంటంటే హెవీ అవ్వద్దు, నేర్చుకుంది పర్ఫెక్ట్ గా నేర్చుకోవాలి, నోట్స్ రాసుకొని ప్రాక్టీస్ చేసుకుని మళ్ళీ కావాలి. ఎందుకంటే 54 మార్క్స్, దీనికి కూడా ఏంది 15 + 8 2 4 మార్క్స్ వస్తే ఒక ఎస్ఏ క్వశ్చన్. ఓకేనా సార్? ఎస్, 23 మార్క్స్ ఉంది. ఇప్పుడు కరోనా సమయంలో అవి 30 మార్క్స్ చేశారు, ఆల్మోస్ట్ లైక్ చాయిస్ పెంచారు కాబట్టి 20 మార్క్స్ చేశారు. 20 మార్క్స్ కి ఎస్ఏ చేశారు. అయ్యా 8 క్వశ్చన్లు ఇచ్చి 3 ఎస్ఏలు రాయమన్నారు అంతే. సార్ ఐ డోంట్ నో ఫర్ యూ. సౌజన్య చెప్పమ్మా. అంటే ఇంటర్నల్ ఓన్లీ 4 యూనిట్స్ ఏనా సార్ చెప్పేది? మనకు 4 యూనిట్స్ అమ్మా. 4 యూనిట్స్లలో ఒక్కొక్క యూనిట్ నుంచి మనకు 25 మార్కులు రాకుండా, అంటే చాయిస్ తీసేస్తే 23 మార్క్స్. 20 మార్క్స్ ఇంటర్నల్ మార్క్స్, 80 మార్క్స్ ఎగ్జామ్. ఓకే సార్. అయితే ఎప్పుడు సార్ ఫస్ట్ టైం ఎగ్జామ్స్? కరోనా టైంలో ఏం చేస్తారంటే ఇంటర్నల్ చాయిస్ అట్లా ఆల్టర్నేట్ పెట్టకుండా 8 లాంగ్ ఆన్సర్స్ ఇచ్చి అటెంప్ట్ ఎనీ 3. ఓకే సార్. అంటే అలాంటప్పుడు ఒక చాప్టర్లోనే 2 వస్తాయి. సో ఒక చాప్టర్ చదువుకుని అట్లా అని చెప్పి డోంట్ డూ దట్. మేబీ మీకు ఎలా ఇస్తుందో తెలియదు. ఇప్పుడున్న సెకండ్ ఇయర్ ఫైనల్ ఇయర్స్ కి మాత్రం ఎగ్జామ్స్ లో ఏం చేస్తున్నారంటే ఫస్ట్ సెక్షన్ లో 8 ఇచ్చేసి అటెంప్ట్ 4 ఎనీ. సెకండ్ సెక్షన్ లో 8 ఇచ్చేసి అటెంప్ట్ ఎనీ 3. 3 కి 60 మార్క్స్, 20 20 20. ఓకే సార్. ఫస్ట్ సెక్షన్ లో 4 5 20. yes sir. సో బట్ మనకు యాక్చువల్ రూల్ ఏంటంటే 15 మార్క్స్ కి 4 ఆల్టర్నేట్స్ ఉంటాయి. ఓకే సార్. సో ఇప్పుడున్న ప్యాటర్న్ కి అయితే అసలు ఒక చాప్టర్ 2 చాప్టర్లు చదివితే 100 మార్క్స్ వచ్చేస్తాయి. అంటే అటెంప్ట్ ఎనీ 3 అంటే ఒక యూనిట్ లోనే 2 ఎస్ఏలు వస్తాయి. ఓకే సార్. సో ఈజీ, ఇట్స్ వెరీ ఈజీ. అంటే but we don't know how they are going to give for you also. Maybe they may follow the same rule, they may give the more choices for you also, but until and unless we see the paper we don't know. Sir, actually one more doubt sir. Yes. In our college group they mentioned the COVID-19 form, no sir? Yes. Yeah, how can you submit that? You have to come and submit it to college. Yesterday they came, 10 members came, I guess. Today we have, sir. Yeah. Today also I'll be there in the college. We are You want going to submit every day.